Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid daraini amin. Wa yahrumu 'alal junubi sittatu asya', as-salatu wat tawafu wa masshul mushafi wa hamluhu wal lubtsu fil masjidi wa qiraatul Qur'an. Selanjutnya, pembahasan fikih kita bersama kitab Nailur Raja bi Syarhi Safinatin Najah. Qala al-musannif, wa yahrumu 'alal junubi, dan haram bagi orang yang junub, orang yang lagi berhadas besar. Ada hal-hal yang diharamkan, kada boleh digawi. Sittatu asya', ada enam macam. Yang pertama, as-salatu, sembahyang. Yang kedua, at-tawafu, tawaf. Tiga, masshul mushaf, menjapai mushaf. Yang keempat, wa hamluhu, membawanya. Yang kelima, al-lubtsu fil masjid, begana di masjid. Yang keenam, qiraatul Quran, membaca Al-Quran. Nah, ini yang enam macam ini masih ada hubungannya lawan bab sebelumnya yang sudah kita bahas, yaitu orang yang balum baudu atau orang nang batal baudu. Nang batal baudu atau kada baudu itu kan yang diharamkan digawi, kada boleh digawi ada empat macam. Sembahyang, tawaf, menjapai mushaf, membawa mushaf, menjapai Al-Quran, membawa Al-Quran, empat buting. Nah, kalau orang junub, empat buting ini ditambahi dua. Nang dua tadi apa? Al-lubtsu fil masjid, begana di masjid, atau qiraatul Quran, membaca Al-Quran. Nah, junub itu apa? Nah, junub itu adalah man aulaja hasyafatahu au qadraha fi farjin au ulija fihi dzalika au kharaja lahu maniyun mujibun lil ghusli. Jadi yang nang ngarannya wajib itu adalah seseorang yang memasukkan kemaluannya kepada istri atau suami, pada istrinya itu, atau istri yang berhubungan badan dengan suaminya. Itu yang pertama junub. Lalu yang kedua, orang junub itu adalah yang kharaja lahu maniyun mujibun lil ghusli. Keluar mani. Jadi ada dua macam. Karena sebab berhubungan badan atau keluar mani, itu ngarannya junub. Ini, ini, lain, ini. Ini, ini, Pak. Jadi yang ngaran junub tadi ada dua. Berhubungan badan, sebab berhubungan badan atau keluar mani. Nah, itu dua buting itu aja. Ma'khuzun minal janabah wa hiya lughatan al-bu'du. Secara bahasa junub itu artinya jauh. Wa syar'an amrun i'tibarun yaqumu bil badan. Secara syara, istilah agama, yang ngaran junub itu adalah suatu kondisi untuk badan kita. Junub itu kada kelihatan. Junub itu kadada betanda. Maksudnya mun urang junub lawan kada junub kada kelihatan. Tapi itu adalah kondisi badan seseorang. Kalau sehabis berhubungan badan atau keluar mani, maka itu disebut dengan junub. Sebab-sebabnya ada di sebab-sebab apa nih, mandi wajib yang junub ini. Termasuk dari penyebab mandi wajib junub. Nah, wal makna annahu yahrumu ala man qama bihi hadzal amrul i'tibari, man qama bihi hadzal amrul i'tibari mulabasatu ahadi sittati asya'a. Jadi, yang dimaksud dengan haram atas junub enam perkara yaitu kada boleh orang yang ada dalam keadaan junub ini, enam macam ini kada boleh digawinya. Sama sekali kada boleh. Yang pertama as-sholatu, ini ada hubungannya semalam lawan yang kada baudu, sembahyang. Berarti orang berhadas kecil ataupun berhadas besar kada boleh sembahyang. Bilanya berhadas kecil baudu dahulu, berhadas besar mandi dahulu, hanyar boleh sembahyang. Yang kedua, tawaf. Nah, orang yang junub itu kada boleh tawaf. Lalu yang ketiga, massul mushaf, menjapai mushaf. Misalnya ini mushaf atau Al-Quran, nah ini dijapai. Kada, terus dibaanakan, nah ini dijapai ngarannya. Wa hamluhu, membawa, nah membawa itu kada boleh. Nah, ini yang kada boleh ini jua sama kaya semalam nang kada baudu. Maksud kada bolehnya itu adalah apabila misalnya di tas, di tas itu isinya Al-Quran haja, kada boleh tuh membawa berarti. Al-Quran kaini, ini Al-Quran sebuting, inya junub, membawa boleh lah? Kada boleh. Inya kada baudu, membawa Al-Quran kaini, boleh lah? Kada boleh. Kecuali misalnya membawanya di dalam tas, di tas itu macam-macam isinya, ada baju, ada pensil, ada pulpen, isinya wadah banyu. Nah, itu macam-macam isinya. Maka membawa Al-Quran tadi kayapa? Kada papa. Atau Al-Qurannya ini Al-Quran terjemah. Kalau Al-Quran terjemah dibawa kada papa jua. Ini yang kada baudu. Nang junub pang sebujurnya kada papa jua itu. Nah, ini yang junub, sembahyang, tawaf, massul mushaf, hamlu. Lalu yang kelima, al-lubsu fil masjid. Nah, annal asya'a sittata allati tahrumu mulabasatu ahadihima ala alladzi qama bi badanihi dzalikal amrul i'tibari. Jadi enam macam yang haram menggawinya, menggawi salah satunya tadi, orang yang sedang dalam keadaan junub. Empat macam, empat macam itu kada boleh jua waktu kada baudu, dua macam, wasnani zaidan, dua macam ditambah, artinya dua macam yang khusus gasan urang junub. Apa itu? Yang pertama, ahaduhuma al-lubsu, ai at-taraddudu fil masjidi, di masjid. In kana musliman mukallafan laisa binabiyyin wala ma'dzurin. Kada boleh bagi orang yang junub itu al-lubsu, begana di masjid, awit taraddudu fil masjid, atau bolak-balik di masjid. Kada begana, tapi bulang-bulik di dalam masjid nih, nang situ kemari. In kana musliman mukallafan, kalau dia seorang muslim mukallaf, muslim mukallaf itu adalah balig berakal. Laisa binabiyyin, inya lain nabi, wala ma'dzurin, kada uzur. Amunnya uzur pang begana di masjid, kayapa? Nah, itu ngarannya terpaksa uzur. Boleh haja. Misalnya kayapa? Kebetulan misalnya pas di luar masjid lagi ribut banar, angin ribut puting beliung. Takutan inya keluar, begana masjid haja. Nah, itu uzur ngarannya. Atau takunci di dalam masjid, ya jua uzur jua. Ka'an ughliqa alaihil bab, seperti takunci lawang. Au khafa minal khuruji minhu, atau bilanya keluar dari masjid ini bahaya, takutan pas waktu itu nah. Takutan ada siapa kah? Atau ada singa kah, ada apa kan? Wa yajibu alaihi hina idzin at-tayammumu bi turabin. Nah, bilanya takutan kaya ini, kondisi yang tadi ngalih banar, keluar masjid padahal inya junub, Dan waktu junub ini kada boleh begana di masjid, kayapa? Disuruh betayamum. At-tayammumu biturabin, tayamum dengan tanah. Lam yadkhul fi waqfil masjid. Mun kawa tanahnya ini lain tanah wakaf masjid. Beda halnya atau beda halnya bilanya masjid menyediakan dasar itu tempat tayamum. Lain pulang kisahnya. Kanapa disuruh betayamum? Nah, karena tayamum ini pengganti dari wudu, pengganti dari mandi. Orang yang berhadas kecil, kayapa caranya supaya hilang? Caranya bawudu. Orang yang berhadas besar, cara menghilangkannya kayapa? Mandi wajib. Bilanya banyunya kadada atau kada kawa memakai banyu karena garing misalnya, kayapa? Ada penggantinya, rukhsahnya ada penggantinya. Penggantinya itu tayamum. Tayamum itu kawa mengganti baudu. Urang yang kada baudu karena garing, bilanya kana banyu, garingnya bertambah, atau pas lagi guluka macam-macam. Nah, yang kaya ini boleh betayamum. Amun urang kada kawa mandi wajib pang, adalah penggantinya, ada tayamum jua. Tayamum pengganti wudu dan tayamum pengganti mandi wajib itu caranya sama, yang disapu muha lawan tangan, sama aja. Jadi tayamum tu fungsinya ganda, pengganti wudu dan pengganti mandi wajib. Nah, itu. Nah, betayamum ini dua aja kemungkinannya. Satu, karena kadada banyu. Yang kedua, garing bila memakai banyu atau bertambah garing atau lagi uzur memakai banyu. Urang imbah operasi katarak tu nah, kada kawa lagi betimungas mata ini, kada kawa. Nah, itu betayamum berarti. Itu yang pertama, kada boleh begana di masjid. Apa ngarannya nih? Bagi yang junub. Begana, begana aja. Nah, kita nih begana, begana. Atau bolak-balik. Bolak-balik, bolak-balik itu masuk situ. Ke situ pulang itu. Amun belewat haja, lewat aja. Nah, belewat aja kayapa? Itu kada apa-apa. Misalnya lawang masjid di situ, keluarnya di situ, lewatnya nah masuk, lewat nah dah, kada apa-apa. Lewat aja kada apa-apa. Yang kada boleh itu begana, begana aja. Itu yang kada boleh. Bilanya lewat aja, kebetulan misalnya aja lewat masjid tu anu, lewat menambus, kawa boleh anu, pintu masjid bebukaan aja, tapi menambus, gasan lewat aja, kada apa-apa tuh. Yang kada boleh itu begana. Nah, itu yang kada boleh. Ini yang junub. Ada berapa? Ada enam macam. Ya, lalu yang kedua atau yang keenam, yang kedua maksudnya tambahan. Yang keenam secara keseluruhan kada boleh qiraatul Qur'ani biqasdil qiraati wahdaha au ma'a ghairiha. La in qasada ghairaha wahdahu au atlaqa. Kada boleh, haram bagi orang yang junub itu membaca Al-Quran. Kada boleh. Orang yang junub kada boleh membaca Al-Quran. Kada boleh. Dasar niat membaca. Lagi junub membaca Yasin bolehlah. Kada boleh. Dasar niat membaca. Atau niat membaca, niat membaca selajur niat murajaah, mengulangi, kada boleh jua. Embah pang kayapa? Nah, bilanya ayat Al-Quran tadi jadi zikir, itu kada apa-apa. Misalnya kayapa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ini dalam Al-Quran ada. Yang pertama itu di surah An-Naml, waktu Nabi Sulaiman alaihissalam menulis surat lawan Ratu Bilqis. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillahirrahmanirrahim termasuk Al-Quran. Termasuk doa-doa yang ada di dalam Al-Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala, nah, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Doa itu dibaca kayapa? Bilanya membaca doa, niatnya membaca doa, kada papa. Meninggal, ada orang meninggal, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Padahal itu termasuk ayat dalam Al-Quran. Kayapa? Kada apa-apa. Bilanya niatnya membaca zikir. Bilanya niatnya qiraah, membaca, nah itu kada boleh. Kada boleh. Atau nya sekadar membaca aja. Sekadar membaca aja, kada niat qiraah, membaca banar ai. Kan banyak doa-doa dalam Al-Quran. Kayapa itu? Kada apa-apa jua. Nah, jadi ada enam orang junub yang kada boleh menggawi sembahyang, tawaf, apa nih, menjapai Al-Quran, membawa Al-Quran, lalu begana di masjid, lawan membaca Al-Quran. Membaca itu, definisi membaca nih, maksud membaca, pengertian membaca nih, nah, qiraah tuh kayapa gerang? Nang ngaran qiraah di fikih ini adalah dari muntung bunyinya kaluar, itu ngarannya membaca. Dari muntung bunyinya kaluar, itu yang ngarannya qiraah dalam fikih ini. Bilanya kada kaitu, kada disambat qiraah. Kada disambat membaca. Misalnya kayapa? Nah, misalnya membaca di dalam hati. Kada apa-apa. Membaca dalam hati aja. Kenapa? Atau membacanya kada kaluar bunyi, muntungnya bakarimut, tapi kada kaluar bunyi, itu lain qiraah jua. Nah, itu kada disambat qiraah jua karena ada kaluar bunyi. Nah, rukun qauli dalam sembahyang itu ada beberapa macam. Rukun qauli artinya rukun bacaan. Takbir, Allahu Akbar tuh. Membaca Al-Fatihah, membaca tasyahud akhir lawan salawatnya, lawan salam, itu rukun qauli. Rukun qauli ini caranya dengan dibaca bil qiraah, dibaca. Cara membaca kayapa? Yaitu tadi, pakai muntung, suaranya kaluar. Berarti bila pas sembahyang kadada bunyinya sama sekali, nah, rukun qaulinya bemasalah, atau bahasa lainnya rukun qaulinya kurang, kada sah. Berarti bila rukun qaulinya kada sah, sembahyangnya jua kada sah. Sembahyang aja. Bilanya muntung bakatip aja nah, kada mungkin, mustahil banar kaluar bunyi. Kada kawa. Ada tuh orang sembahyang kada bebacaan tuh, pasti kada bebacaan. Kan jadi sembahyang. Itu jelas kada bebacaan dah, jelas banar. Jelas tuh. Kada tahu, kada tertinggal belajar kah kayapa tuh, jelas sudah kada membaca. Itu pang yang banyak kejadian sembahyang muntungnya kada bakarimut. Karena qiraah itu memang harus dibaca. Bilanya muntung bakarimut, nah itu berarti ada kemungkinan membaca. Bujur atau salah bacaannya lain pulang kisahnya. Cuma berarti membaca. Nah, itu standar membaca. Bilanya bakarimut ja, bakarimut kada kaluar bunyi, itu belum disambat qiraah. Bilanya dalam sembahyang bakarimut haja, berarti rukun qaulinya, rukun bacaannya belum sah lagi. Kalau bagi orang yang junub masih bakarimut, belum dihitung haram. Nah, berarti bagi orang yang hafal Quran, handak murajaah, maulangi hafalan, kayapa pang cara membacanya? Bakarimut boleh haja. Nah, maulangi hafalan. Inya hafalannya mun kada diulangi, ya kada ingat. Makanya membacanya. Nah, ini yang sesuai mazhab Syafi'i. Kaya itu. Kada usah mengarasi nang membaca, ada. Bismillah, ada. Yang penting kada keluar bunyi. Itu qiraah. Nah, lalu yang selanjutnya, wa yahrumu bil haidi asyratu asya. Yang haram bagi orang haid ada 10 macam. Nah, Ini sebujurannya tatambahan dari nang enam tadi. Amun orang kada beudu atau belum beudu atau batal, ada empat macam yang haram. Yang junub, junub tadi kan hubungan badan atau keluar mani, ada enam. Yang haid pang ada 10, ada empat nang belain. Nang empat itu apa? Nang empat, puasa, tolak, lalu yang ketiga al-mururu fil masjidi in khafat talwithuh, lewat di masjid kalau takutan merigati. Tiga dah. Yang keempat, al-istimta'u bima baina surrati war rukbati. Bersedap-sedap, nah artian bari bersedap-sedap antara pusat dan lutut, berarti ini nang lakinya bilanya bebiniannya haid. Kaitu. Nah, cuma di apa, pendapat imam lain memadahakan yang penting kada jimak, kada berhubungan badan. Kalau inya sekadar bersedap-sedap ja antara pusat dan lutut, boleh aja, yang penting kada jimak. Nah, ada pendapat yang kaya itu. Jadi bilanya binian haid ada tambahannya selain yang enam tadi, ada empat. Yang pertama puasa. Nah, berarti binian haid itu kada boleh puasa. Bila inya haid, keluar haid, nah batal dah puasanya. Kada boleh lagi puasa. Kada boleh. Bilanya inya misalnya puasa, lalu jam 2 siang haid, kaya apa pang inya? Batal lah puasanya, puasanya batal. Tapi walaupun batal, walaupun batal nih, kada jua pas batal tuh makan di tangah orang banyak, nginum di tangah orang banyak, kada jua. Tetap aja menahan diri kaytu nah, kada betampai. Itu yang pertama, puasa kada boleh puasa. Haram puasa, kada boleh puasa. Walaupun dipaksa puasa, kada sah jua. Yang kedua, al-mururu fil masjid inihtamala talwisahu atau inihtamala talwisuhu, lewat di masjid. Nah, jangan. Jadi orang junub itu, lain orang junub, orang haid, jangan begana di masjid. Bahkan lewat pun kalau pina marigati. Amun marigati wahini mustahil pang, karena pasti pembalut atau softex itu pasti dah, kada mungkin marigati. Jadi kaya apa? Jadi hati-hatinya kada begana di masjid. Bah pang mun majelis taklim anu kaya apa? Di emperannya, di luar. Bilanya haid. Lalu yang ketiga, tolak. Nah, ini gasan lakinya. Makanya tolak itu ada dua, tolak sunni dan tolak bid'i. Tolak bid'i itu nah, itu adalah tolak yang dilakukan oleh sang suami waktu lagi haid. Sah lalu. Pon. Kada sah. Itu kah? Sah aja tapi haram. Kanapa gerang jar? Sah aja. Karena tolak itu bila apa nih diucapkan laki, dah ya dah. Kadada penghalangnya apa-apa kaytu nah. Kaytu hukumnya, kadada yang anu. Mbah pang kaya apa? Tapi itu haram jar. Haram, kenapa gerang jadi haram? Karena itu mengalihi nang bini. Jadi bilanya ditolak waktu haid ini, masa idahnya telawas. Kaytu. Fayahrumu ala zauji in kanat mautu'atan wa amkana habluha wa lam tabdzul lahu malan fi muqabilihi wa lam takun hamilan minhu. Nah, itu bilanya di waktu haid haram ditolak, haram dijimak, haram ditolak, itu bebinian haid. Bah pang binian haid ni maapa inya? Ibadahnya kaya apa kada kawa baapa-apa? Berzikir boleh haja, membaca salawat boleh haja. Salawat sehari 1000 boleh haja. Membaca subhanallah 1000 boleh haja dengan niat zikir, lain membaca Al-Quran. Ada orang meninggal, innalillah, terserah haja. Berselawat, apa, menyair, apa-apa, asal jangan mengaji. Cuma bilanya menyairnya di dalam masjid, nah, begana di masjidnya yang kada boleh. Kaytu. Makanya biasanya bilanya qariah-qariah itu nah, umpat lomba, inya sudah nginum pil anti haid supaya pas lomba kada haid. Wahini sudah ada. Atau yang umroh atau haji, supaya kada ngalih nginum pil anti haid. Supaya kada ngalih kena beibadah. Kayapa itu jar? Kada apa-apa. Asal ujar dokter ini aman aja. Pian kada apa-apa, kada bahaya. Nah, kada apa-apa makanya gitu. Boleh aja. Atau pas belum puasa nih, parak lagi lu belum puasa. Pas belum puasa, asa uyuh banar dah anu, membayari. Membayari nah, asa uyuh banar. Lalu nginum pil anti haid boleh lah. Boleh aja, hukumnya boleh aja. Asal tadi syaratnya ujar dokter pas minta obatnya nih aman aja, kada ada masalah. Kada ganggu kesehatan, kada apa-apa pang tuh. Asa uyuh banar ja membayari. Anu, soalnya kena kada kawan puasa. Nah, puasa lewat di masjid, tolak. Yang keempat, al istimta'u bima baina surratiha wa rukbatiha binadhar aw lamsin bisyahwatin bila hailin fayahrum ala zauji aidan. Al istimta ini, bersedap-sedap ini, bisa melihat, menjapai, menyentuh, itu masuk kategori yang kada boleh. Tetapi di pendapat lain disebutkan kayak dalam kitab Kifayatul Akhyar gitu. Itu dipadahkan kawa ja asal jangan jimak, nah itu waktu haid. Kalau jimak kayak apa? Jimak itu bilanya dilakukan waktu haid gasan bebinian, hukumnya haram, bagi kesehatan itu berbahaya. Nya hukum yang sudah diaturakan agama nih nah, hukum yang jelas-jelas sudah diaturakan agama itu pasti ada hikmahnya. Kayak contoh lah sembahyang. Di Al-Quran itu jelas banar, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat itu tanha, mencegah, menghalangi, tanha anil fahsya'i wal munkar, daripada perbuatan fahsya, keji, mungkar dan kemungkaran, sembahyang. Lalu ada pertanyaan, itu jar sembahyang masih aja bemaksiat, kayak apa jar rumusnya? Itu sembahyang masih aja mencuntan, itu sembahyang masih aja korupsi, kayak apa itu? Nah, kemungkaran itu kada mesti jua hilangnya langsung, instan. Bisa jadi dalam jangka waktu yang lawas. Sembahyang itu pencegah kemungkaran, bisa jadi untuk kainanya. Atau bisa jua, kenapa kada berhasil-hasil, sembahyangnya kada bujur lagi. Sembahyang tapi kada bewudu. Atau nya sembahyang, tapi sembahyangnya tadi bacaannya kada bujur, kada ada bunyinya, karimut-karimut aja, kada ada suaranya. Nah, bisa jadi kayak itu. Bisa jadi sembahyangnya yang belum bujur, jadi sembahyangnya kada tanha anil fahsya'i wal munkar, itu yang pertama. Atau yang kedua, kemungkinan belum sampai waktunya. Inya lain satu, misalnya lah, contoh pertama, ada ahli maksiat, ahli maksiat tapi rajin sembahyang, kada jua pang lima waktu, cuma ada aja sembahyang. Lalu yang kedua, ada ahli maksiat kada sembahyang sama sekali. Nah, samalah dua orang nih? Kada sama. Bilanya yang pertama, walaupun inya ahli maksiat, tapi masih ada sembahyangnya, itu masih ada rem-remnya itu. Bisa jadi kaina, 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 kaina sembahyangnya itu yang menghilangkan atau maampihi kemaksiatannya kaina-kainanya. Kalau yang kada sembahyang sama sekali pang, nah ini yang kada ingat lagi lawan Tuhan sama sekali, hilang lalu hubungannya kadada, kadada jaringannya lawan Allah Ta'ala kadada. Kalau yang sembahyang masih ada lagi, masih ada pengingatnya. Istilahnya tuh STMJ, salat terus maksiat jalan. Nah. Nah, lalu juga bagi yang perempuan haid ini tidak diperbolehkan untuk bersuci atau berwudu. Niat untuk beribadah kada boleh. Amun sekadar berwudu aja, maksudnya gerakan kayak berwudu, membasuh muha, tangan, membasuh, menyapu kepala, batis, kayak apa, boleh aja, boleh aja. Cuma bilanya berwudu, binian haid nih lah, berwudu, berniat gasan ini ibadah, itu kada boleh. Amunnya gerakan wudunya aja, itu kada apa-apa. Ini untuk binian haid. Wa kama yahrumu talaqul haid Yahrumu aidan talaqu man yumkin habluha fi tuhrin jama'a fihi aw fil haidil ladzi qablahu in lam tabdzul lahu fi muqabilihi malan. Nah, ini masalah tolak kena ada di bab nikah. Yang jelas, orang yang tidak berwudu atau batal wudunya, orang nang batal berwudu atau kada berwudu, itu diharamkan ada empat macam. Empat macam. Sembahyang, tawaf, menjapai Al-Quran, membawa Al-Quran. Kalau yang junub ada enam. Tambahannya apa? Tambahannya adalah yang pertama al-lubsu fil masjid, begana di masjid. Yang kedua adalah qiraatul Quran. Kalau yang binian haid ditambah 10. Apa itu? As-saumu, as-saumu, lalu apa ngarannya nih? Al-mururu fil masjid, itu kada, al-mururu fil masjid itu kada boleh. Selain itu apa lagi? Selain itu at-talaqu, itu kada boleh. Yang ke-10 terakhir untuk bibinian haid adalah al-istimta'u baina surrati war rukbati, bersedap-sedap antara pusat dan lutut. Nah, itu hal-hal yang diharamkan. Diharamkan di sini maksudnya digawi kada sah, menggawinya jua bedosa. Nah, itu. Misalnya ada orang sembahyang, kada bawuduan inya, kisahnya aja sembahyang bawudu kada, kayapa itu hukumnya? Sembahyangnya kada sah dan inya bedosa. Jadi pura-pura sembahyang, kada pura-pura sembahyang pang, inya sembahyang bujuran, tapi kada bawudu, nah kaytu. Amun pura-pura sembahyang mahulut-hulut ja, nah itu lain. Lain pulang kisahnya. Cuma yang ininya sembahyang bujuran, gerakannya kaya sembahyang, tapi dasar kada bawudu. Daripada handak sembahyang aja, tapi koler bawudu, itu hukumnya haram, bedosa. Karena gerakan sembahyang harus dengan bawudu. Pas sembahyang Jumat misalnya, takantut sembahyang Jumat, maka di tangah masjid pulang takantut. Kayapa itu jar? Sembahyangnya nang kayapa? Nah, sembahyangnya batal. Tapi inya kada kamana-mana, tetap di tangah masjid aja. Kayapa hukumnya? Hukumnya adalah haram. Karena inya sembahyang kada bawuduan atau inya sembahyang bawudunya batal. Nah, itu. Sembahyang lima waktu sama kah? Sama, sama banar tuh. Selanjutnya, faslun asbabut tayammumi salasatun. Fasal baru, sebab-sebab tayamum itu ada tiga macam. Apa yang tiga itu? Nah, insyaallah ini di pertemuan berikutnya. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.